Guys, wahala don dey o. Problem dey ground, wahala dey ground. But anything for this life, just move on. Don't let anything break you down. Keep on fighting. Move on. Move on and move on. See, if somebody say he wan look wetin dey happen for his life and break down, I know where I'm going to, and I know why I'm saying this. The beginning of this matter, some people give up easily. They don't know say May can make it. Like this. They just think it's the end of the world for her. The time wey she was abandoned by her own husband, the pikin, they collect am from her hand. All hope was lost. All hope was lost. Now, look at her today. Guys, look at our queen today. Can't you see what I'm seeing? Have faith. What God cannot do does not exist. My people, something dey happen for this life. Are you going to be part of the hustle? Or you don't want to fight anymore? You won't be among all those quitters? Do you want to quit? Or you want to fight? May is a fighter. If you be May Nation, fight. Fighting is not bossing people, no. Every day. Or quarreling with people. No. That's not with me. Now they say the downfall of a man is not the end of his life. People don abandon May. People don forget before, so you cannot make it. Oh, she's sick. You no go fit stand up. Oh, this, that, that. God said no. When God say yes, who can say no? Look at what happened in court today. Everybody is still shouting. They dey ask say, how manage? How did it happen? Which God this woman dey serve? How did you beat this almighty Iroko tree? This powerful family was broken. How? Wetin happen? How she take manage? How she take break them? She no manage o. She no break them o. If you stand for the truth, and once your hands is clean, and you are from the truth, you dey for the truth, no fear. Leave the rest for God. But do your own part, which exactly what she did. She did her part. She stand for the truth. She's for the truth. And she left the rest things for God. And God handle am wella for her. You can't fight these people. They are powerful. They have contact. They have connection. But they are in tears in their knees, begging today for nobody. Because na wetin they regard am before. You wey be nobody, nobody know you. Na we they know. Na we dey on top. Na we sabi everything. Na we get connection. Na we get contacts. Who are you? Okay. See the people wey dey get contact and connection. Where are they today? They're on their knees begging Queen May. My people, wahala dey. Big one. Problem dey for ground. You know say, I dey laugh because e get something I suppose to talk. I dey try hold myself. You know internet. You get wetin you go talk, dem go carry am. If not, I go wan talk to this family. So that dem go know say people know them. That yesterday, after the court, May Edochie Kismet already call them. Say, okay. Since dem don tell una to return everything, oh yeah, make una return the bride price, make una come collect am. We are returning it. We are bringing the bride price back, come give una. Yes, now. Make una collect am, una bride price. Take una money go. We are done. If court can find a strong evidence and prove against wetin una don dey do this woman, return, come and collect your bride price. Immediately, grandfather hear say they are returning the bride price next week. The man collapsed. He fainted because he knows. He knows say if they return that bride price, everything is finished. So when he collapsed, he fall. The family now rush him go see their personal native doctor. As they reach there, now, when he collapse, they come carry am go hospital. They say nothing dey do am. He say make they carry am go their personal native doctor. As they reach there, they say they get problem. Now they ask which problem they get. He said these people don't mean am. They are bringing bride price by force, by fire. They go bring the bride price back to una. Whether una like am, una no like am, bride price is coming back, oh, to you people. Is that really? He said yes. So now, what do we do for this family not to bring bride price? Hey, God, my people. The man said they go perform some ritual so that this family, they go forget bringing bride price. Because if they bring bride price back, everything has scattered. Everything has spoiled. Everything they have ever worked for don scatter. So they must make sure say these people will not bring the bride price back to them. So that is the situation where we are today. Now, the one of the kids may go say, "What if you collect the bride price?" The man told them, "If you collect that bride price, automatically the property will go back." Now the bride price dey hold the property. And because una son marry to the woman, na im make e head still calm down some more and correct. But immediately that bride price is returned back, e head no go correct again. One, two, the vision wey pastors dey see, say dey tie am with juju ekwensu on the marry word. Once juju ekwensu people hear say the bride price has been returned, now they go see the opportunity, say, okay, money not there anymore. Nothing dey then again. So that means we don lose this battle. That means there's no need. So therefore, ngwa, let's do what? Let's comot them on the way. They will now go and release Odogwu to go to the other world. So you see the reason why this bride price is very important, they cannot return it. They stand to lose a lot of things if bride price, they no return am. If they return am, their son fit kpai, they go lose the property. Now, the man said they have to swing into action immediately. He writes everything out for them to go and buy, and they need to perform the ritual today. Listen, before 1 hour, according to wetin we hear, they don already go buy the thing, come give the man. The man don perform the thing, but there's a problem. The problem wey they get, they need to wait for make day dark small. They go go kwa the ese. They go perform this ritual on top of their mama or their papa, queen mama or papa grave. Na only that place go carry ritual go. So they dey wait right now, as me and una dey talk so. Which information don reach our hand, we don leak the secret. Now, as we leak the secret now, na for Queen May people to be more smarter, to put security for there. Because they say once the man told them say if they fit do the thing today, this family will return, they no go return the bride price. They'll forget about it for now. That everywhere will be quiet. So the man dey advise them to try to perform the ritual today. Now, my people, somebody information somewhere talk say they don carry the food and the drink and the thing wey the man talk say make they take do that ritual for the bride price not to be returned. They have succeeded. That means the information no reach Queen family, because these people don succeed now to carry that thing go to their papa and mama grave. They don go put the thing there. The ritual wey the man say make they do, they finally succeeded in doing it. So they don go put the ritual, begging the two parents, "Abeg, forgive us. We still in love with una daughter. We wan still marry una daughter. We don't want anything to happen to her. We go return the property. Give us time." And all those things wey they talk, me, I no believe in it. Whether e go work or e no go work. But some people said if they succeed doing that ritual on that grave, say because they dey chain spirits, that means they go chain this couple spirits. And if they chain the spirits, they no fit come dey fight them for dream. They no come fit dey do anything for dream for them. Wahala go come burst for inside Abule Egba. Hey God. There's problem. Big one. Who no go, na him lose. Wetin we go do now? They don go perform the ritual. And their league wey say they go return the bride price today. Wicked, today or tomorrow. But they have succeeded in returning, in doing the ritual in their grave. So what do you think is going to happen now? Na there we stuck now. I never know, but anything wey dey waka, I go let una know. But the information wey reach my hand say dem don already do am. But these people never return the bride price. But dem don call dem say dem dey bring am back. But Odogwu and the people no want to collect am. If dem collect am, dem go lose everything because dem dey work with May Glory. That's the reason why they are still refusing to take it. Dem dey use his glory to work. Share this video and leave your own comment for the comment section. And I'll see you guys on my next video. Thank you and God bless everybody.